Ti Masakbayan. Full episode. Caregiver. Agwalwala manan ni Sir Lister ije kwarto na, madam. Ha? Oh, makapasurun met day ta at tao. Adala nga rod sakit nan, kasta pa'y ti ugali na. Kabutang ko nga asitgan ang mga nobarsaken nak itibasaw. Uno plato, madam. No agwala di ta kwarto na, bayan nyo laeng. Uray siyak kat awan pa'y respeto nan. Pagsasawan nakit din. Ay, kabutbutang, madam. No asitgan, agungat ladagos. Awan ti makaanos a nurse kan kuana. Tapapanawin na amin at ang danak ang mga sikaso kan kuana. Masurunak. May mayat sa no caregiver ti alaan nyo, madam. Barang iso ti makaanos. Kumusta ni Lester? Mangmangan ka di matlaay? Kanayon nga agwala. Awan makaanos a nurse kan kuana. Ay aywan niyo kumaa. Kasta lang ti reaksyon na tama de siguro ti marikrik na na. Rumbeng ka di pa'y nga agwala. Uray sana da tayo ti adda sakit na. Tagsak-sakripisyo tayo mat para kan kuana. Kimaro ti kinasuplado na. Pasensyaan tayo no kimaro ti kinasuplado na. Manipo din inamuan na nga da leukemia na desperadon. Apay kumaada tayo ti pangipapasan na iti marikrik nana. Basol tayo kadi. Maawatam kumamet ti kasasaan ti masakit. Di kawat la makasarakan iti trabaho, anak ko. Dalpas bunti caregiving iti testa. Ngam narigat samot ti makasarak iti trabaho. Adda imbaga ti gayam ko nang. Jay kaaruba ti bus na. Agkasapulan da kano iti mga iwan iti apo ti may sa abak nang. Adayo ka di day tabalay, anak. Iti may sa subdivision nanang. Jay akin kuka kano ti subdivision ti agkasapulan. Bak nang dangarod ano kasta. Ako kwada ti subdivision ako nam. Nay, tapay nga da kahit yasidag ti swimming pool insan. Amang ano maulaw ka kat may rarab ka rita. Amok kayat mo mat. Kayat mo ngamin na mabukudan dagiti sa ni kwadalolo kan lola. Uy, nalaing kalatamat taam mo minsan. Sayang mat, ti kinalaing kan kinatar mo. Nadamat sakit mo ang leukemia. Agyaman ka kit di Tasaan asikatin addaan iti sakit. Imbaglakit din, tas saan na makaakar ti sakit mo. Ipanda ka kuman iti isolation room. Wano makwarantin ka kuma. Saan na makaakar ti sakit ko, loko? Apay, TB wano AIDS? Imbagpay ka dagi sakit Tama bayag ti taning tibiyag. Anya? Di ta ka malangan. Timanawan ti awanan bain nga agom. Ngam... Oh... Apay ngamin anadaanak iti kastoy sakit. Manong at hapay abulan ti panagbiag ko. Anya ka di ti masapol mo? Imbaga ngamin ti gayam ko nga agkasapulan kayo kano dito iti caregiver, manang. Ay, da madam, ti makasapol iti caregiver. Sana siya. May sakmat akatulong dito eh. Kasta ka di, manang. Mabalin ka dito umay agapla iti bosyo? Ay, aguray talo kataktigay. Tasan pa'y arimwar ni madam. Umunagkanta kaduaan ka ijayan ni madam. Agyaman manang. Imbag maanusam ti agaywan iti masakit. Nakapsot. Ngam adaw ti saan makaanos kan kuana. Ano sakta ka sa pulak ti trabaho, manang? Ada kadwak, madam. Agaplay ka na wakas caregiver. Ubing ka pa'y. Maanusam nga ta ti trabaho nga aplayam. Mga no sumagmamanula nga aldaw mo kat agpakadakan. Maanusak ti trabaho, madam. Malaksid laang mo,
agdangran ti aywanak. Nulakat makaanos ka. Dakkel ti itod ko kan ka akas suweldom. No, makaanos ka. Ado ngamin ti saan anakaanos kan ko ana. Ikagumaak, madam. Naruamak iti rigat. Tamarigrigat kami. Masakit ngamin ti inak. Katsyak ti pangnamnamaan na. Anya ti trabaho ti amam. Ulila akon iti ama, madam. Siyak ti breadwinner ako nada. Amom siguro met abasaan ti oras apa nagtumar ti awir mo. Iso nga alaan kan. Itulod na ka ni Aisa iti kwarto ti aywanam. Agyamanak, madam. Intan iti kwarto ti aywanam. Sapay ko mata maanusam. Ikagumaak, manang. Kasapulan ti panakibagay. Tapno agbayag iti trabaho. Sapay ko maading kaw. Kaday ta ti ruwangan ti kwarto na. Muray ka, talo katak. Asino tinangisagana iti sandwich ko? Saan anaimas? Leche. Pati gatas, nasamit. Nasamit ka day, sir? Ay, suray. Saan ko gaya marinamanan? Danga. Inumam! Kunak no baby ti aywanak. Damulag mo't gayam adi na amot ti aramiden na. Hoy, babae. Apay asaan ko nga amot aramida ka kunam, ha? Apay, asino ka? Trixie tinagan ko, sir. Siyak ti mangaywan kan ka. Kunak no baby itayan. Saan mo't gayam? Anya? Apay nga rod nga umisam ka, kasta. Mangin insulto ka kadi, ha? Just keka kadi. Ayan ti kabarbaro a caregiver. Maanusan na nga ta ni Lester? Bugbog kawan itay ni Sir Lester, sir. Ang mga no agawid manen na di na oras ti kabarbaro ang mga aywan kan kuwana. Nalabit akasta, sir. Imbarsak naman ang titinimplak agatas. Manipo di dinaamuan na nga da sakit na. Nagbalin mo't na nakasjay. Di na siguro maawat ti kasasaad na, sir. Di na pa yan kaya't ti pa-confine iti ospital. Naita ti bidot na. Tiyan mo na ket sayang laeng ti pan naka-ospital na. Tamatay tumit laeng. Mabit laang tapidutot tinabuong abaso, sir. Kan punasak tinawaris agatas. Imbaglakit din tagatas. Saan nga isbo, sir? Isbok ka na. Apay, ubing amak isbok. Anyat ko nayo, sir. Saan ko anangag? Kukam tinangag mo. Makangagmat gayam titulang. Makasaumot gayam ti umal. Anya ti kunam? Umalak? Sinong batak laang matikunayo ang makangag ti tulang, sir? Kunak mat, makasaugayam ti umal. Apay, imbagak ka di ada kayo, sir? Rumwar ka man dito'y kwartok? Rumwarak at talaga, sir. Taibulang ko to'y nabuong abaso. Ngam agsubli ak tumatlaan. Agawid kan. Diyak kaya tikaskan ka. Kasapulak ti sweldo, sir. Iso nga anusan ka. Apay dayta. Anya dayta na buong. Baso, sir. Imbarsak ngamin ti apu ko yu ti gatas. Ta nasamit ka noonay. Pangaasim ata anusam ti apukok. Desperado ngamin. Ta di na pa yun kaya tiyag pa ospital. Nayunak ti sweldo, miha. Uwan, sir. Kasapulak ngamin unay ti trabaho. Tamasakit mat ni nanang ko. Kaya't mo asawan. Agasikaso kay ti masakit dito'y kat agsakit ti inam. Sino nga ti mga sikaso ken ko na? Ada kapsat ko, sir. Ngam ada baby na. Kan ada bukod da abalay. Ngam agkaaruba kami laang. Isupay tinangitalkak iti inak, sir. Nabayag ka din akatulong dito, manang? Nabayagan na. Manon natawan ko dito, eh.
Sigod ka din akas diti ugali ni Sir Lester, manang? Ay, saan? Nasingsingpat ni Sir Lester ngam ni Sir Larry. Ah, ni Sir Larry siguro dyan nakitak amagmag na iji-igit ti swimming pool. Idi kwan, napan iji lamisaan, iti sirok ti kayo. Kas jay ti aramid na. Mapan uminaw mi sirok ti kayaw. Andalat taarak iji lamisaan na. Ha? Agbartek, kasta ka di, manang? Ay, saan matkit day? Saan na nga ipaturay ang mabartag tagungat ni Sir Claro? Anya ngay matitrabaho idi ni Sir Lester, manang. Pasaray sumurot ka ni Sir Claro. Tsaka mo no tultulungan na iti trabaho. Saan ko mat adamdamagan ti papananda? Kumusta kayo, nang? At titiginatang ko nga agas yo. Ay, naimbag man ta sinarungkaran na kanak ko. Ne, nagadumot ti ginatgatang mo nga agas ko. Wananang, amuyo, nasingpot ni Sir Claro. Nagpakadaak, taimbagak nga igatangan kayo iti agas. Ninayunan na pa iti sweldok, nang. Ay, imbag man anak ko. No kastoy analam, kumaro ti asmak. Kanti pa nagsakit ti sikat ko. Gapo iti diferensya ti kidney. Saan nyo aliliwayan at tumarandag iti agas yo, ah? Saan mo, anak? Pasensya kayon, ngam sa anak nga agbayag. Ang mga nooda kasapuran ni Sir Lester. Agungat tumanan. Hello, Sir Claro. Itaman pa'y. Apay adiyo iyag ni Lester dito ospital. Desperado ti apok, doktora. Di nan kayat ti agpaagas. Tay subat lang amatay kanon. Kasta ti kapanunutan ti dadduma ani gatibo ti panagpampanunot na, sir. Ngam kamali dayta. Adang agwala no pilitan mi, doktora. Ituloy yulat ta nga ipatumardag iti agas na, sir. Wen, doktora. Talaga ka di asaan na maagasan ti apoko? No maminsan, depende dayta iti pasyente. No tulungan na ti bagina, apay kit di na saan, sir. Sa balimat nga mi ni Lester, taawan pa nagtalak na iti agas. Saan matkat niya kasta? Desperadon idinamuan na ti sakit na. Imbagamat ngamin ni Lucia. Maipanamnamak, sir. Maagasan ni Lester. Ay, babay. Rupat kwarta kamat. Apay nga anusam ti desperado ang masakit. Imbaglangan ti rupat kwarta, tagtrabaho, sir. Ngam ti papakpakan laeng nga awan trabaho na. Anyat ko nam. Tikonak, sir. Aramatek ti pigsaken sa lunat kong agtrabaho. Tapno mapakan ko ti bagik. Ken maigatangak ni nanang ko iti agas. Nagadon nga imbagam. Pudnumot, sir. Saan nga agururay laeng iti manabtuog agrasya? Sige, dita kayon, sir. Pinanawan na kon ti sinalbag. Tangsit mo't day ta babae Nagtured kan anang ibaga iti kasjay ka ni Sir Larry. Kasano kat bastos mo't manang. Hoy, babae, kunakiting kanyak. Sana pa imbaga arupat kwarta kano. Kasano no papanawon na ka? Nimot, Sir Claro, timang paspasweldo kanyak. Saan ka di, manang? Ngam naturay mo ni Sir Larry. Kasano kumaan naturay ngay? Ni Sir Claro mo tibak nang saan nga iso? Sa bagay. Ngam, isunto ti agtawid iti kinabak ng da, sir. Nang runa takas jay mat ni Sir Lester. Duada ka dilaang nga apo ko da? Wen, kan agpadadan nga ulila. Agpada mat anatay iti aksidente dagiti dadakkel da. Ha? Aksidente ko na, manang? Wen, nagkakalugan da kano iti kotse. Ngam na disgrasya ti kotse. Pati asawa na kat nairaman anatay. Ay, kastagayan. Ay, nagkasang muton. Ta naggigiddan da iti aksidente. Kaasi daman. Kunagman, no pimanaw kan. Anyapay lang ti araramidan ito. Saan mo ko maakagura amin a tao, sir?
Amin a tao kat maaddaan iti sakit. Ngam saan amagasan ti sakit ko. Isungarod nga adda doktor, tapno tumulong ang mangagas kadagiti masakit, sir. Naagasan da ko man ti sakit ko. Ibaga dakit din nga chemotherapy akano. Isuntumot lang amatayak. Gasto kantuok tanasakit kanumat. Pagkwartahan dala ang ti tao. Nga maadamat makarecover ang makimo, sir. Ay na, kayat mo kadi ako ko amin ni Sir Larry ti para kumakan ka, sir? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Caregiver, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Naagasan da ko man ati sakit ko. Ibaga dakit din, ngagpa-chemotherapy ka no. Isuuntumat lang ang matayak. Gasto kan tuok, tanasakit ka numat. Pagkwartahan dalang ti tao. Ngam adamat maimbagan ang makimo, sir. Ay na, kayat mo kadi ako ko amin ni Sir Larry ti para kumakan ka, sir? Anya, kukuha ko nam. Wan, sir. Isungag pagas ka. Adamat makasurvive ang makimo. Adda ka di pa'y namnamak. Nagpakemo ak. Apay kit din nga awan, sir. Saan nyo nga orayan ang maidalit kayo? Rumbang nga agpaagas kayon. Agpanunot akpay. Anya ka di tinaramid mo? Ta saan mo't nagririyaw ni Sir Lester itang aldaw? Pinagulimag kun ama nang. Iti kalabas kat basit lang abanag kat agungay. Agriyaw la adagos. Barang maalukoy ko nga agpaagas, manang. Imposible. Saan pa'y maalukoy dagiti bustay yung agpaagas? Diskarte laang day tamanang. Ngamnugid danam ti unget, ti panagong unget na. Ad-adda amarubruban ti unget na. Bilibaken ka. Naibusto pa'y ti anos ni madam. Gaputa kanayon na abugkawan ni madam. Iso ka di asaan ang mapmapan ni madam iji kwarto ni sir? Nalambit Kasla dapay kat guran ni madam kenkwana Gapo iti kasjay nga ramid na. Liniyawan na kayo kadimanan ni Lester, Lola? Oh, saan ako na mapapan iji ayan tadyak kayat manen ti makangeg itiriyaw. Nagbalinan abastos. Anya ko matibasol tayo, no? Da sakit na. Da tayo matan ti pangipapasan na iti unget na. Day tangarod ti pakasurunak. Kunan ni Lolom amaawatan tayo. Ngam no kasjay aryawan nak. Makapaawan ganas. Ay, siyak. Diyak may turod ti mangriyaw kada kayo, Lola. Kayat kayo ngamin. Day takat ti kayat ko ken ka, apo. Saan akas ken ni Lester akanayon nak aryawan? Apay akas lamay kulkuleng ka dita. Naggapuam ka day. Nagnaak iji-igit ti swimming pool manang. Didak nakita da Sir Larry kan madam. Apay ko mano dida ka nakita. Nangag ko ngamin ti saritaan da. Madlaw ko apas pa sa blugan ni Sir Larry ni madam. Ngam, padaksan namot ni Sir Lester. Madlaw ko mga amaragsakan ni Sir Larry. Idi masakit ni Sir Lester. Masirok mo ka din o anya ti makagapo, manang?
Narigit ti agsasao, ngam gapo siguro iti matawid da sa nikwa. Kastamot ti madlaw ko manang. No kumatakayat ni Sir Lester ti agpa-confine ni hospital. Idi pa'y nga ibagbaga ti doktor na, ngam madima ngamin ni Sir Lester. Mangan kayon, sir. Ta orasan ti panagtumaryo iti agas. Maulawak manen. Bayan na ka maturog. Agnanayon ko madahitoy at turog ko na. Maulaw kayo kunayo, sir? Imandar ka di manan titulang mo. Di nagkasasaw kunak. Tamaturugak. Nan, dapadapan kayo man, sir. Ay na, nagbara kayo, sir. Mabitlaang, tainak mangala iti panglabar ko kada kayo. Apay na ita planggana. Ipanmunsamat di ta kwarto ni Lester. Uwan, sir. Labarak tanabara ni Sir Lester. Kasta ka ni? Umay ko man kitaan. Intayon, sir. Pakanag ko ma. Tadya pa nagtumar na ti agas. Ngam di namat kayat ti mangan. Idi dapat nabaramot gayam. No apay nga minan di nakayat yan ay hospital. Kagura na ti doktor. Numabalin kat paayaban tayo kumati doktor ditoy, sir. Amano di nakayat ti agyan iji ospital. Inaramid ko idi daytan. Ngem ad-adda anagwala. Oh, apay akas ta tilangam anaggapu di ta kwarto ni Lester. Oy, kasano ang matulungan tayo? Kat di naman kaya nga asikasuan ti nurse mo no doktor. Awan mabalin no disurutan ti pagayatan na. Apaya di mo ikagumaan nga lukuyan. Amumat na makumikumak iti ado at trabaho. Anya pa'y apanangalukoy ti kayat na. Bugkawan naktupay. Urayan tayo kadilatan na may dalit. Basta jak kayaten ti mabugkawan. No di nakrespetuan, makaamon iti bagina. Apay kadi akasta ka. Nakurang ka iti pan nakaawat. Masakit jay tao. Isarumbang nga awatan ti kasasana. Apay nga inyo nagmo dito'y kwartok tipungan kan ulas ma. Makikaida ka kadi kanyak. Ha? No way. Di ka kaya takaida, sir. Asikaswan ka laang, taaman ngamin no agkumbulsyon ka. Apay nga amin apakadanagam ti mapasamak kanyak. Trabaho laang, sir. Agtalagak mutkan ka, ta amok adinak dangran. Ta saan ka mut alyon, wano tigre, saan ka di? Anya? Mauyong ka, babae. Makamuka man langan. Wow! Nagtaer ka mo't gayam na umisam ka, sir. Naugong-ungat ka, kasla ka na iyaw-awan aburangan abakus. Anya aburangan abakas. Si Kamat. Isaasan ka nga agong-ungat kan agririyaw, sir. Tapno saan ka nga agbalin aburangan abakus. Hello anak ko, kumusta kan dita? Nasaya atak mo't dito'y nang. Da kayo kit di Kumusta nga, iti marikrik na yo, sakit yo. Samet asimro ti asma, kan sakit ti sikit ko. Nasaya at mo't nga no kastanang. Diyak pa'y ngamin makaawid. Tagurigor man ni Sir Lester. Ne, apay adida ipan ija ospital. Padasat tumanan nga alukuyan barang no kayat na ti agpa-ospital. Amom nang, imisang mat na minsan, idirinabak ko. Kasta ka di anak ko. Makatulong iti masakit, no idayaw mo mat sagpaminsan. Makita kat kaslamayat itatirik nayo, sir. Kaya tyo ka di taipan kayo iti hardin? Agtugaw kayo iti wheelchair? Ibagadan to pay kit di, abaldado ak. No agtugawak iti wheelchair, nga idurduron ti sabali. Apay, baldado ka dilaang ti ag-wheelchair? Saan, sir? Uray dagiti masakit, adi na kayat ti mabignat,
Ngam kayat na ti makalangab iti presko nga angin akas kada kayo, agusar iti wheelchair. Nabayag nga agpaiswa jak napnapan di tardin. Isungarod nga ipan kayo, no nabayag ako nayo, adi kayo napnapan, sir. Ang mga numayaw awan kayo pa'y, gapu iti kabayagnan. Mauyong ka talaga. Ala, mapantaman langan. Ne. In kay samot ag-date dita swimming pool. May rarab kayong agpadpada dita. Dakas ka din no ipasyar ko ti pasyente, sir. Da kayo nga'y, ada ka dimot ka date yo. Ne, apay adamagam no daka-date ko. Da kayo mat ngaminti mo na nang ibaga iti date, sir. Nagkuyog kayo ngamin na rimwar. Sigod kat saan arum-rumwar da ita pasyente. Tawan mo't ngaminti manakam ang mangkadwakan kwa na nga agpasyar, sir. Adda di ta ti mabalin, ngam awan samot nakam na, tadi na pa'y kadwaan. O sige sir, panawan da kayo pa'y ditoy. Tumira. Kasano nga tati pa ng balas ko iti dahi ta babae. Kanayon nak nga insultuan. Nabayag adya rimrimwar ditoy. Manipod na awananak iti ganas nga agbiag. At daaklatan iti kwartok. Banag adakkel akam maliyo dayta sir. Uray anya ti sakit amarik nga tayo. Addalat ta pagpatinggaan ti amin. Dayta nga rud apatingga ti ururayak. Tapno agpatingga matan ti sakit amarikriknak. Kasano kumamot ako na yung agpatinggan ti sakit amarikrik nayo sir. Siyempre. No awanak ton. Di awan mo tanday ta amariknak asakit. Ay sus, kamalimanan day ta na sa uyo sir. Kasano kumamanan akamali ako nan. No nagsagana kayo kabayatan ti panagbiagyo, langit ti turungin nyo. Sigurado nga awan sakit kan liday ijay. Ngam no di kay nagsagana, saan ka di asakit kan tuok ti pagturungan ti kasjay? Iti impyerno ti kayat mo asawan. Kasano ti panagsagana, tapno lang iti pagturungan. Kabutang kulakit di ti impyerno. Nakita yung kaday na Sir Lester kan Trixie iti asidag ti swimming pool, madam? Anya, da Lester kan Trixie kunam? Rimwar ni Lester iti kwarto na? Naka-wheelchair ni Sir, madam. Idurduron ni Trixie. Anya ti kayat asawan da ito'y. Sigod kat kaguran ni Lester no ibagak arumwar iti kwarto na. Uray siya kat mas daawak, madam. Saan pa'y una yan nga agririyaw ni Sir Lester? Adda nga ta magic dayjay at Trixie. Majay ko na yo, madam. Kasano ko ma? Apay anak karupangat ka diti lamisaan iti igid ti swimming pool. Kasano nga tati pa ng balas ko iti dahi a caregiver. Apay abalsam. Anya ti inaramid na ken ka. Maminduan ng ininsulto nak, Lola. Kasano ti pananginsulto na ken ka? Iti damo, kunana nga imbag kano ti ropat kwartang adda trabaho na, ngam ti agur uray iti grasya a manabduog. Ba nag-apod no, saan ka di? Anya kuma tinasaya ta pagbanagan ti tao nga awan trabaho na. Sige, panawan ka pa, itaad da aramidek. Na. Sinalbag. Awan samot tanti umayon kanya. Nadya pa ta caregiver ti inayunan na. Payakas jeti sa una. Adatan diti kwartom sir. Kumusta ti riknam ang naggapo ijerwar? Kasla nakaginawak ang nakalangab iti preskong angin.
Kasano, kat idi maamuan nyo ti sakit yo. Kinagura yun samot tan ultimo angin. Anya? Kasano kuma a kinagurak ultimo angin? Kasano kat di kayo matrumrumwar. No adda makisarita kada kayo. Bugkawan nyo matadagos. Diyak manam mo. No apay akas jayak iti kalabas. Saan kayo ngamin ang maawanan itinamnama, sir? Agpaimbag kayo ket di. Kat agsagana kayo, tapno maikari kayo iti langit ako nada. Kasano kuma ti panagsaganak ako nam? Kitawan nyo titulong kan kaasi ti Diyos. Agpaagas kayo. Kalpasan na, agaramid kayo iti nasayaat, ama kaay-ayo iti Diyos. Hello, Lester. Itaman pa nga imawag ka. Naibos mo ka din, dagiti agas mo? Doktora, mabalin ka dito may ditayan mo. Nabayag adyak natnapan dita. Iti anyaman nga oras. Silulo ka ti ospital para kan ka. Idi pa'y kumangay naramin mo dayta. Umay kami intun bigat, doktora. Ket, sorry. No adda madi nga insawsawang ko idi naudi nga ipapan ko dita. Awan kanya akong dayjay, Lester. Maawatak tinarik nam idi. Iso na ibagam tikas jay. Ala, umay kalatta dito yung ospital. Or orayan ka, Lester. Nakapulas kayo mat, sir. Papalan nyo? Inkamatan nagpales, tayin tag-date. Ah? Kartangam. Date? Amuyo ka diti sasawan nyo, sir? Ay, imposible. Asaan alimpyo ti utak yo? Di ka man lamarabakan. Mapantay di ospital. Ay! Amumot gayam ti mangrabak, sir? Kunak no agbog laang ti paglaingam? Kinapudno na. Adudag iti banag ang nasursorokan ka. Caregiver ka at talaga. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo italawas ang napauluhan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Di ka man lamarabakan. Mapantay di ospital. Ha? Ay na, amumot gayam ti mangrabak, sir. Kunak no agbog laang ti paglaingam. Kinapudno na. Adu dagiti banag ang nasursurukan ka. Caregiver ka talaga. Imbag man, tay magsap di tautak yu dagiti banag ang nasayaat. Orayan na karod, sir. Inakbit agpalas. Napagbalbaliw mo ti pan nakadismayak iti biyaga. Saan nga min arumbang asayangan nyo ti biyagyo, sir? Apay alasapa ang nagungor ti may sa adugan. Asino tinasapa pimanaw? Saan ko nga mo, sir? Adakmat itay iji kusina. Kunakno da kayo. Ningatalari tinangirwari ti logan? Inakitaan iji kwarto na, no awan ijay, sir. Sige, no awan ijay. Kaawatan nga iso tinangaramat iti may sa adugan. Mabiit lang, sir, tayo nakitaan. Naglokon. Kaawatan nga inayaban na ti driver. Kapilitan na siyak ti magmaneho iti kutsek no rumwarak. Nabayag ka din day sakit yo, sir? Saan mat? Kanayo nakakaslan na bannog. Nalakaak nga agurigor. Intun kwan, agdaringunguak. Apay adi yung sinigod pa idi. Napnapan kami idi. Diyan makita da sakit ko.
Isang ti agasan da. Ngam di makagapo. Di da pa'y maduktalan. Kasano nga ron ti pan nakaduktal da, sir? Idi adu ti limitam iti godil ko. Kan kanayon nak nga agtaringongo. Nasakit dagiti susup ko. Kat impalaptes dati darak. Kat iji anamuan nga dagayam lokimyak. Kat ijay kamatan asin mo ko. Adapay mo remedyo na dayta. Intuloy mo lat ako matinagyan iti ospital, sir. Kaya mo therapy ti imbaga ti doktor. Amom, sir, adun ti amok anak pakimo. Kat simaya at ti kasasaad da. Survivor da kunak man laengen. Naibag-abigat yo, doktora. Ulitak ti agkid daw iti dispensar kada kayo. Naimbag abigat mo, Mat. Di nagpagdanagan. Naawatak tinariknam iti. Iso anak kaisawang ka iti madi. Agyaman iti pan nakaawat yo, doktora. Umanugutak iti insingasing yo nga agkemoak. Okay. Nasayaat no kasta. Kapilitan nga agyan ka diti ospital, tapno mabantayan ka anaimbag. Umanugot akong doktora. Sa nabale, tada caregiver ko analaing kan nasayaat. Caregiver? Kunak no girlfriend mo itayan. Nakaturog mat ni Sir Larry ija kwarto na, sir. Nakaturog ko nam. Naialdawan ah. Anya ka di ti pakariribukan nyo ditoy. Apay no nakaturog ni Larry. Napuyatan man nga tanan nagbuya iti TV ija kwarto na, ah. Adda ka di parikot. Apay, akas lang mariribukan ka, klaro. Nanggay ko nga minti ungor ti may salugan. O sino tinangaramat? Noda ni Larry ako na ni Aisa. Sige, tawagak ti driver. Masapol amaamuan tayo, no nangipanan na itilukan. Apay, nga inruwar na. Tapno maliklikan ang mapanti cancer cells iti utak kan duri, ijay duri iti pangitudukan tayo iti enthratecal chemotherapy. Iti dori ti pangitudukan nyo, doktora. Apay akas la kabutang mo. Saan ang nasakit? Mabayag ka di, doktora. Saan matket di, ngam aganos ka. Ta saan ang maminsan ang maarami daytoy. Maulit pa'y. Depende, no, kasano ti panang-accept ti bagim iti agas. Sige, doktora. Agano sak. Damat nagungor alugan di tarwar. Napanan nga ti driver. Awagam ta umay dito day ta driver. Apag inaramat na tilugan adin ay impakada. Ayan gayam ni Trixie. Apay nga awan ditoy. Awan mat ije kwarto na. Tanasapaan na pan iti kwarto ni Sir Lester, madam. Imay ka din nangalay ti kanan ni Lester. Ay, saan pa'y mat, sir? Ni, itaman pa'y. Kat sigud mat amasapa nga umay mangala. Tapatumarin na amasapa ni sir. Apay ngay. Ay, mapanak man iti kwarto na. Hello anak, kumusta kan dita? Ada kami ka ni Sir Lester dito ospital nang. Sa anak manan ang makaawid pa'y. Sino tina-ospital, anak ko? Saan ka di asaan akayat ni Sir Lester ti agpa-ospital? Naalukoy kumatlaang nang. Madama pa'y ti ado a laboratory test kan kuana. Sakbay ang maisayang katiki mo. Kasta ka de. Ay nagadumagayam ti kasapulan. Wenang, kasapulan akitaan da pa'y analaing, noawan aberya sakbay ang maisayang kat. Ay, sige pa'y narod nang Sapay ko mga road ta maimbagan day tabos mo, anak ko. Bye! Apay ang nagdesisyon ka nga imay dito ospital, adi mo impakaamupay kada lolo kan lola, sir. Nauna ak tinagbayin. Takanayon dak idi akong binsiran nga agpa-ospital. Ngam adutin sawsawang ko kadakwada amadi. Hay,
Pagmadyan na ngamin ti darasudos no maminsan. May mayat matlaang no tungpalan ti pamagbaga dagiti nataengan. Mas dawak nga rod. No apay asika asaan ang nataengan ti tinungpal ko. Agpapigsa ka nga rodan, sir. Tapno daras ama isayang kat ti umuna nga stage ti kimom. Anyan to nga tati ko na anda lolo. Numamuanda nga da akon dito ospital. Masapol nga ipakamok daytoy kanilolom. Di na matgayam amo nga may kaditi ospital. Adda kada kayo dayta, doktora. Anya ka diti bilag ja caregiver mo? Taiso ti tinungpal mo ako nam. Jack man mo, doktora. Idida mo. Uray pagsasawak kat ikat katawan namat ngamin. Nakita kan kwa na, ti uray kasano ti rigat da iti biyag. Kat naragsak lata kasasao. No maminsan, datayo at tao, kat laisan tayo ti marigrigat. Idinto ta ni Apo Jesus, kat imay dito'y lubong ang nagbiag akas marigrigat. Kat saan ang nagnaad iti palasyo? Iti pa'y kulong dagiti dingwan tinakayanakan na. Saan kat nga iti ospital? Wano dakla balay. Husto tako nam. Awampay doktor. Wano nurse anang asikaso ko ni Santa Maria nga inana. Hello, doktora. Nakaawag kayo man. Masapol, akasaw kayo may papan ka ni Lester, sir. Imay diti ospital, adiyo ka no ammo. Ada dita ospital, doktor? One, sir. Ado ti may sayangkat a laboratory test. Kasapulan ti permayo, sakbay ang mairugi ti umuna a session ti kemo. Umayak adagos dita, doktor. Uray saan kayo unay nga agapura, sir? Ta saan analpas amin a proseso ti laboratory test na? Oh, agyaman ako iti impormasyon nga inted mo, doktora. Bye. Apay amatartaranta ka. Ada samad kinasaom iti cellphone mo. Ni doktora, inyawag na nga da ka no ni Lester iti ospital. Kaawatan nga impanti caregiver na. Serious ka din, lolo? Ang mga nawan po ng impanti caregiver, isaan na idanon na iti ospital. Oh, dita kayon. Tama pa na iti ospital. Oh, ang mga no critical, lola. Ang mga no saan na madanon ni lolo. Anya ti kayat mo asawen iti saan amadanon. Ialis da iti sabali nga ospital. Ang mga no nalipatan ng timangas, ti kayat ko asawan. Saan mo't siguro? Nagkintayag iti imbagam. Nabit pa yan nakitak. Ngayon serrek da dya caregiver ti panglabar na. Tanabara ka no. Ngamita, ang mga no nalamiisan. Imbag na nakaumay kayo, sir. Medyo nakapsot nga minti pasyente, kan medyo adagurigor na. Saan may nga amo nga imay da dito'y, doktora? Marigatan siguro. Isu nga imay da iti caregiver na. Mayat matket di ti resulta dagiti laboratory test na. Orayen tayo laang ang maimbagan ti gurigor na. Kan papigsaan tayo pa'y, sakbay ang maisayang katikemo, sir. Kunaklakit din no critical? Isu nga'y manugot ng pa-hospital? May remedyo tayo, sir. Kasla, binaybayan na ngamin ti bagina. Naawanan ngamin iti namnama. Idinaamuan na ti kasasad na. Negatibo ti panagpampanunot na. Rumbang akabayatan nga umang-angas ti tao, adalat namnama, sir. Kan maminsan, iti tao, di na kayat ti agpakita iti doktor. Bayat akabaulan na pa iti sakit a marikriknana. Wan nga rod, doktora. Kat sala agpa doktor, inton talaga adinan kabaulan. Ngam, kimmarkaro matgayaman ti marikriknana. Wan nga rod, doktor. Kasta ti bagbagami ka ni Lester. Mangan kan, sir.
Aros kaldo tin sa ganak akanin nyo itaabigat. Mayat nga taday ta kanyak. Dayta ti in-recommenda ti dietitian mo, sir. Adamot karni ti manok alaok na dayta. Katsika. Apa adi kam mangan. Di nakpagdanagan, sir. Sumrak amin ataraon kanya. Pwera laang no nabangsit. Sika talaga. Urayan niya nga oras, mga anak. Ta sa anak mat nga tumtumar iti agas. Napigsa da ito'y atao, sir. Ay, pumigsa ak tulaan. Makitam. Karitan ka, sir. No pumigsa ka, agduelo ta. Saan kayo kadi amapan iti ospital, madam? Sa anak, doktor. Ti doktor ti makatulong iti masakit. Mapanak iti ayan ti negosyo. Patag ti negosyo na kam ti apo ko na. Anya ti imbagam, saan ko anangag? Ay, tiko nak, imbag pa ni Trixie. Taimpan na ni Sir Lester iti ospital, madam. Anya ngay ngarod ti gungguna na amatangtangdanan, no di na aramidan ti pagrebengan na. Bilibak mo't kunkwana, tanakaanos iti kasjay kabayag. Gapo, tanangato ti sweldo na. Ngem no na baba, masiguradok api manaw mat akas kadagiti daduma. Nangagkutim bagam ka ni Lola. Apay, anyalaw na ti pagbilibam iti dadya caregiver. Bilibak taisaw ti kabayagan anang asikasaw ka ni Sir Lester. Impan na pa iti ospital. Diyo ka di mapankitaan ti kasinsinyo, sir. Nambarak ko Maakaran aktupay ti sakit na iti adda iti ospital. Dakpay kahit agsakitan niya. Nagkakasmatan da ito yung tao. Awan duma na kanilula na. Awan bibiyang da iti masakit. Ay, anya ti kunam. Ah. Kas laki multi manok na itangiwat mo ngagtantana botob. Anya ti magam, Napan kayo kadimot iti ospital, Lola? Naira na nga ti pakakomikumak ita. Sana bali, tadamot ija ni Trixie. Sa bagay, doktor ken nurse ti kasapulan ti pasyente. Saan kat ati mapanagbisita? Daytamot nga rod ti imbagak kan ni Aisa. Idi dinamag na numapanak kanu ija ospital. Manakibiyang mo't na di akatulong. Hanggang kasanungatan nga agpaiso ni Lester. At dangatan namnaman na. Amang ano awanan, Lola. Sika makalagip ka amapan mang bisita. Sir, umaydan to kanun i-insert ti umuna a session ti kimom. Sapay ko tamayat iti bagik ti agas. Ang kasanon no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano, kuna ti doktor. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas a napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Sapay ko tamayat iti bagik ti agas. Kasano no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano ko na ti doktor. Diyos ko. Sapay ko tamayat ti resulta na kanyak daytake mo. No addaman tao maikontrakan ko na ti agas. Manmano sir. Awan ti kasi ti padasan. Tapno maimbagan kayo. Kasanon. Nujay ko na maman-mano. Kat may saak ijay. Ha? Apay? Mabutan ka, sir?
Kasla asino ka nakaungungat idadda kay di balayo. Itatama isayang ka ti panakaagas mo. Kabutang mo. Anya nga tatipang balas ko kanit Trixie. At dapat kami i hospital. Bambantayan na di inutil. Na, agsasaw ka matamaymay sa Sir Larry. Ha? Pirdi sa amat taulom. Anda ka dita? Nangag mo, timbaga? Anya ka di dyan bagam, sir. Ulitin nyo man. Apay kumang ulitak nga eh. Para kanyak lang na dyan. Ang imay kakit din. Ingkay dyan. Ay, saan ka day? Ano agsasao ti tao amay may sana kat ada di prinsyana, sir? Di mo man disturbon ti panagpampanunot ko. Tada sol barak. Sulbaran. Ibagam tatulungan kayo amang sulbar, sir. Siyak lang ti makasolbar. Panawan nakit di ditoy. Di nakdisturbon. Sige, panaw. Bantayan nyo ni Lester. Ipakaamuyo amin kanyak amarikrik na, kabayatan ti kemo na. Matungpal, doktora. Ada ka di posibilidad asan anasaya at ipagbanagan na? Ada ngamin dagiti tao a sensitive launay ti bagida iti agas. Di tay amono kasta ni Lester. Ha? Kasta ka di, Dok? Sige, kaduak ti nurse, aging gaamalpas ti kimo na. Saan nyo apampanawan tapno maibagayo adagos kanyak? Noan niya ti ibagana, amarikrik na. Uwan, doktora. Apay, kaslad duha ti panagkita ka. Kaslad duha mo ti nurse. Duha ti Trixie makita ka. Mabitlaang nga ron, sir. Tay nakibaga ka ni doktor. Di ta ka pailaang. Saan ka bumang bangon? Imbaglakit din. Tanaanos ni Trixie a caregiver ko. Apay nga medyo mawalawak. Madinsamot itibagik ti agas. Saan kumatyos ko? Kasyan na kuma. Kumusta ni Lester? Apay a pinanawam? Kunana nga min akasla agdwa ti makita na, Dok. Sige, tamapanak ijayan na. Ngam awan pagdanagam. Inino tong agsubli iti normal ti panagkita na kadagiti sumaruno a kemo na. Talaga ka di akas di ti makimo, Dok? May salaang kadagiti side effects day jay. Ngam saan nga iti amin a tao a makemo? Kastagayam. O sige, umunak nga rudan iti ayan na, Dok. Ang mga noda masapul na. O sige, ta sumaruno ak matlanggan ka. Ang nakamat dito yung koridor. Kumusta kayo dito ospital? Kalkalpas ti kimo, sir. Agin ina na ni Sir Lester. Inawagak laang ni Nanang, tawan signal iji uneg. Mangmangan ka di matlaeng ni Lester? Uwan mat, sir. Ngam, idi madamatiki mo na, ibaga na akasla agdwa ti panagkita na. Ngam, kunamot ti doktor, nga agsubling tumatlaang kano iti dati. Sapay ko tadanam nama amay magan, babaen ti chemotherapy. Day tamot ikarkararag ko, sir. Agyaman akit ti panang kumbinsim kan kwa nang agpa-hospital, iha. Maasya na kamin kankwana, ta desperado launay, sir. Agpupudot akanayon. Ikat katawak laang, makas di nga agpungpungtot. Huwag nga ron. Si Moko pa yan ni Lucia amang ibagbaga, amapanda iti ospital. Kumusta ti Marik na kalpasan ti kemo? Kasla nabanugak lang, Lolo. Kunamot ni doktora, agagangay ka no, iti makemo. Agpaimbag ka nga ron apok, ha? Awanan ti kadkadwa ki di opisina. Apay adiyo ay aban ni Larry. Tapno makasursuro, Lolo. Narigat nga isursuro na dya tao. Kulnet. Sabali, tiyara aramitin na. Sadot mo't ngamin na nag-adal. Baka pa-stress.
Maimbaganak ko mga rodan, Lolo. Tapno may kayo tulungan. Tulungam ti bagim, apok. Adamot lang kan kalayta. Tapno agimbag ka. Kasta nga ron ti bagbaga ni Trixie, Lolo. Mangiluto kay tinaimas ataraon, tain kabalunan da Lester ken Trixie. Matungpal, sir. Ay, kumusta ka din ni Sir Lester, sir? Nalpasen ti umuna a session ti chemotherapy. Kasta ka di, sir. Damag ko nga agkalbukan o ti makimo, sir. Pudno ka di? Well, no ada man saan nga agkalbo kat manmanulayan. Agnanayon ka din akalbo, sir? Saan mo agtubon tumat laeng. Ay, kasta gayam. Kunaklakit din no agnanayon akalbo. Agtubo magayam. Nagbanglon na tayo luto. Anya ka din ito? Ibalon ka o kada Sir Lester ken Trixie da ito, sir. Anya? Ibalon mo amin na tayo luto? Isumat tibilin ni sir. Apay pa lang kami nabalunam. Kat saan mo't lang ang makapangan ni Lester? Nadya mo lang caregiver kimangmangan. In kayo ibagad ay taken ni sir. Isumat tibilin na. Kaya't mo ka day ta ibagak day taken kwa na, sir. Di ka kararamil. Amang ano pagawidan ka di na oras. Apay kumapagawidan dak, sir. Da kayo ka din ti mga ramid ka dagiti trabaho. Tilokon. Apay, anya ak, katulong? Usarang mamatautak musika. Nagmayat matan ti kwartuyo diti ospital. Adda TV kan sofa. Private room ngamin manang. No di tawad, awan. Adu pa'y akama ti agiin na si Dag. Nakaturog mat ni sir. Di nakakadiririyawan ditoy. Saan mat manang? Ti pa nagriryaw na idi balayda kat bunga ti kinadesperado na. Kas tagayam ti kunada a desperado a tao. Tila iramraman na bugbugkawan. Pati siya kat binugbugkawan na. Kung nangarodan ni Sir Claro, awatan tayo ti kasasaad ti masakit a tao. At na nga tabirtod mo, ta pinagbalbaliw mo ang naming pinsan ni sir. Unay ka tabirtudan, manang. Awan ti birtud ko. Hello, anak ko. Adda kayo kadipay dita ospital. Wanang, ano sa nyo pa'y basit no saan na ka makauawid, ah? Saan ko ngamin ang mabali na panawan ni Sir Lester? Kumustaan kayo laeng mata, anak ko. Kasano ngay mat day taiwan mo. Barang sumaya at tunang. Nulakat mayat iti bagina ti agas, nalabit ang maimbaganan. Mabalin mat gayam ang maimbagan ti kasta sakit. Kunaklakit din nusahan. Mabalin ang maimbagan nang, nusurutan na lakit ti amin nga ibaga ti doktor. Kasta ka de. Ala, sige pa yung arudan ako, tagin anaka. Bye. Saan kay ka di pa anak pa ni hospital, Lola? Anyat gungguna na nga je masuswelduan a caregiver. Maulawak ang makaangot ka nagiti agas ija ospital. Pati ti katulong kat imbaon ni Lolo anapan namalon. Apay anapan pay lang ijay dayjay nga aysa. Dua dakit din ija ayan ni Lester. Huwag nga rod Napanla ko magimatang na di at Trixie di restaurant na. At damot asida ka restaurant ijay. Mas daawak mo't iti dayjay aklaro. Makapasuron. Apay nga imbaon mo pala ni Aysa iti ayan da Trixie. Anyat gungguna na adakkel ti sweldo dayja at Trixie. Mas daawak ka. Apay nga adayo tiriknam iti pudno nga apo ko ta. Idinto ta asidag ka iti peke nga apo kom. Anya ti kayat mo asawen iti peke nga apo ko. Saan ko kumangay baga na ito'y? Tamok ti madi nga ugalim nga mapilit hanak.
Mati kawak iti ibagbagam, klaro. Lawlawagam kuma. Idinagyan ti anak ta akadwa na ti asawa na ijay Cebu. At dadi ta ammo ang napasamak ijay. Anya dayta ang napasamak. Kunada ang naganak da. Ngam adda nakitak iti papeles da iti agasawa. Idinagidanda ang aksidente. Anya dayjay a papeles. Kita man, klaro. Imbag ta simmangpet kan si kaakatulong. Ingkagluto ta mabisin akon. Ay, sir, mapanakon. Inununamkit din dagiti awan serbin at tao. Ngam ti tao nga dadi ti balay. Awan sirbina? Apay nga awan sirbina ako na sir? Awan ka di ti sirbi ti kasinsinyaw? Ada ka di pa serbe ti may nga inutel. Masigurado kada di atrek ti mangan iti imbalon mo. Ta saan mo't ang makapangan ni Lester? Mangan kayon, sir. Naimas to imbalon ni Manang Aisa. May gayam ni Manang Aisa. Anya ka di day tayong balon na. Basta, naimas daytoy, sir. Imay itay nakaturog ka. Sige, mangan kan. Tadya pa nagtumar mo pa iti agas. Madamdama, umayton iyag tiners ti agas mo. Agiddan ta nga roden na mangan. Mayat, no adda ka dua mangan. O sige, ngam ikarim akaadwam ti kanam tapno mga anak mo. Anya, pinaduan tayo ti kanan. Wan. Basta, kanam amin nga ikabil ko iti plato kan malukong mo. Di naksauran. Amangan mat no kargaam, ti saan amalayaw ti kabalyo. Anday ta ti kunkunak a papeles. Basaam, tapno maamuam tinabayagan a palimad ng iti agasawa. Adoption paper da ito eh. Kaya't asawan nga ampon laeng ni Larry. Sana pudpudno nga apo ko ta. E dinaluktalak na ita. Saan ko nga imbagbagakin ka? Takasimat ni Larry ta ubing dapay ide. Jakla impagarop. Isu idi ti adda nga inasasikasok tamasaksakit idi. Angam ita tanimot Lester apudpudno nga apo ko ta ti agsaksakit. Jakman lain kan kano. Agbali mo't siguro ti soron mo ka ni Lester. Iso, ti pudpudno nga apo ko ta. Ngam siyak, impatag kulata ni Larry, taawan basol na iti pasamak. Anya, tinaramid ko. Kaasimot ni Lester nga apo ko. Ada na panan ni Aisa. Iso asikaman ti ibaon ko amang gatang kadagiti inlistak. Anya ka rin kita, Lola? Kita day ta inlistak. Amumot siguro ti panggatangam kadagita. Agduduma mo't anat natin kan prutas na iti nakalista. Juan, ingkan taikan ka iti igatang mo. Saan kan nga agreklamo? Apuraem tadapay papanak. Ang adda papanak ita, Lola. Urayan yon ani Aisa. Taison ti baon nyo. Italaeng nga ibaon ka, Larry. Kayat mo ka di kan ik-ikan iti kwartam. Awan lang arod ti trabahom, ngam sadot kapai. Anya ka di ti birbirukan niyo, sir. Luklukatan niyo mat dagiti cabinet. Kanti ref. Ayan nagiti prutas aginatang kuitay bigat. Awan namutan. Ay, dagijay ka din na loom amangga, lansunes, kada apple, sir. Tapi nga, naganang pa lang. Basta prutas. Ayan dan. Alangan nakinan mo amin nagijay, kat nagadaw. Saan nga ta? Nga isudya impan ni Madam Ija Hospital? Anya? Impanda iji hospital di nagadaw? Sa kapay ti pinaggatang na? Sikat pinaggatang na kadagijay. Di ka man nagkatawa dita. Napanamngamin itay.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Caregiver, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Anya, impanda iyo ospital yan nagado a prutas. Siya pa iti pinaggatang na. Anya? Sikat ti pinaggatang na kadagi jay? Di ka man nagkatawa dita. Napanam kami ni tay. Adamat impagatang na kanyak, sir. Impan na iti di ospital. Anyak naknakan ita ni Lola. Apay anapan mo't lang iti ospital. At, siya pa iti pinaggatang na kadakit yung impan na. Oh, apay anay ko lang kayo, sir. Ada ka di parikaw. Ay, di naman pagdamdamagan, tamastursuro na. Kumusta ka, apok? Nalpas ka numatan ti umuna a session ti chemotherapy anay sayang katkan ka. Imay kayo mat Lola. Nasayat mat imarikriknak. Lola, sorry. Itisaan ko analapdan apan ang ririyaw kada kayo idi. Lipa temunday jay, apok. Oh, sorry mat no kinagura ka. Nakurang ak iti pan nakaawat iti kasasaad mo. Saan ka dihin amad maditirik nam, apok? Saan mat Lola? No idi payla ko mga imanugutak, iti imbaga ni doktor ang agpakemo ak. Nalabit, saan akim maro kumati kasasaad ko? Si kantumot ngamin, apok. Takrot ka nga agpaagas. Napana ni madam. Adaman nadlaw ko, sir. Apay kasla imanos. Nadlaw mo kadimat. Adu pa'y tiinyag na prutas. Wan nga rod, ado pa'y tiinyag na pagsukatan. Puro barupay. Sigod ka di alupot mo dagitoy, sir? Kasla saan samot? Baro dagita. Itala nga ron nga inggatangan nak ni Lola. Ngam adanadlaw ko, sir. Kasla nasingad ka ni Sir Larry ni madam. Idi ngamin ubing kami. Kanayon nga agsakit ni Larry. Isuak kanayon ti ayan ti atensyon ni Lola. Tanusan nga agurigor. Aguyak. Isumat lagayam, sir. Apeng impanyo amin aginatang ko aprutas iti ospital, Lola. Di kay penangibate. Adda ka di reklamom? Idisi ka na yun nga agsakit. Inted kumat amin ang masapsapul mo. Lola. Iso arumbang nga ipaay kumat ken kuwa na tipagrabang nga akas Lola na. Itaman payakas to'y ni Lola. Anya nga tatinaknakan na. Masapul man ang ti laboratory test. Tapno makita tayo, no ada nagbaliwan nagiti resulta. Ita ka din, Dok? 1. Ada umay ditoy ang mangala kadagiti kasapulan ang maala kan ni Lester. Kas kumaiti dara kan dadumapay. Wan, Dok. Nakasagana mata kanayo ni Sir Lester. Maamuan tayo ita no epektibo tinaisayangkat kan ni Lester. Kasano na awan nagbaliwan na, Dok? Kaya ta sa wanday ta asaan na akabagayan ti agas. Kapilitan asukatan. Ay, kastagayam, Dok. Sapay ko mga rod, tamayat kan kwa na tinaisayangkat nga agas. Hello, Doktora. Nakaawag kayo, man. Maragsakan amang ipadamag. Amaya ti resulta tinao di a laboratory test ni Lester, sir. Agyaman ak una iti Diyos.
Ken kastamot ken ka, doktora. Husto tayo ko na kakabayatan nga umangangas ti tao. Saan tayo ang maawanan? Itinamnama. Nila ngamin Lester tinaawanan idi itinamnama, doktora. Imbag ta na kumbinsir yung matlaang nga agpaagas, sir. Dakkel unay ayamanag iti caregiver na, doktora. Tsaka mo, no, kasano anak kumbinser na ni Lester? Amangan mat, no, da sa bali ang makagapo, iso nga imanugot matlaang ni Lester. Naitatisan ko nga amo, doktora. Umayak man itadita, doktora. Sige, bye. Lola, awanan ti kwartak. Ikanak man tada papanan mi karag ti barkada. Saan na para barkada ti pagbambanugak a kwarta? Ingkakit di agbirok iti trabahom. Anya ko bagay ti sir kakatrabaho kat sa anak mo't anak katurpos iti kurso. Apay ngamin asim mardeng ka idi? Di mo ingaed tinagadal. Imbag ni Lester, tanakaturpos. Di namot la maaramat, ta inutilun. Saan nga inutil ni Lester? At dala ang sakit na. Isu nga rod nga da ija ospital. Hanggang saan na maagasang da ija, Lola? Maagasan ko na ti doktor. Adula ang a proseso ti maisayangkat. Nga maagasan ni Lester nga apo. Kunam asaan ka amapan ita ija opisinam. Apay nga ron anak karubwat ka, klaro. Mapanak iti ospital. Mayat kano, ti resulta ti lab test kunat ni doktora. Awagak man nga ron jay taltalkak iti negosyo. Ta isupay lati makaammo ijay. Apay, papanam. Kumuyugak matkan ka. Mapanta ija ospital nga ayan ni Lester. Imbag man ta naglimpyo mo't lang ti utak mo. Sigud mat alimpyo. Nakulaapan la siguro. Mabalin ka di akabayatan ti kaadayo dito ospital? Inakbasit igatangan ni nanang ko iti agas na, sir? Nabayagan kayo ngagpaiso dito ospital. Saan ka pa'y gaya managawawid? Saan ko mat ngamin ang mabalin na panawan ni Sir Lester? At to'y ti sweldom. Inkaigatangan ni nanang mo ako na. Agyaman ako na, sir. Agsubli ak tumatlang inton malam. Oray saan ka unay nga agapura nga agsubli? Ta saanak ba ta sumrek ija opisina kita? Agyaman ak manan, sir. Sige, panawan kayo nga rudan dito eh. Una ni Lolo asaan na sumrek kita? Apay nga awan dito eh? Nagkuyog da ka ni Madam anapan ija ospital. Apay ka day? Nagkuyog da ko na? Imposible. Apay ko mga imposible, sir. Dakas ka day? Kat apo ko damat, jay mapandapi na siya. Tiyamok namin kat sana kayat ni Lola ti Mariawan. Iso adi na kayat ti mapan iji ospital. Napanmat idi na minsan. Ada pa'y prutas nga intin. Nasaan ka day, sir? Apay nga rod nga grungiit ka ngay. Panawan ka malangan. Ay, pumanaw kayo, sir. Papanan nyo ka day. Di ta kwarto ka hadang nga. Imbag taada kayo adwa diti ospital, sir, madam. Nasaum ka no. Amayat ti resulta ti laboratory test ti apo ko mi, Dok. Pudno dayta, madam. Kaawatan ano itultuloy tayo tinarugyan a proseso ana isayangkat, mayatton ti amin. Maagasan matgayam ti apo kok. Pagyamanan mi unay dayta iti Diyos. Kan agyaman kami matan kan ka, doktora. Imbag ta nakaawid kamutla ang anak ko. Kasano nga iti aywan mo? At danamnama ang maagasan nang. Naisayang katon ti chemotherapy na. At daka di pa'y iti ospital. Kasano nga ron ang nakaawid ka? At da iti dagiti agasawa a boss mi nang. Nagpakadaak ngam agsubliak matlaang inton malam.
Nagbaliw ka di mo laang jay kunam a kinaunget na. Wanang, naungat la idi, gapo iti kasasaad na. Dakkelan tinagbaliwan na. Nasaya at mat nga ron nun agbaliwan ako. Ang adaman madamag ko. Kasano no maimbagan ti aywan mo. Caregiver da kakadipay. Ha? Aywan anya. Kasano nga agpaiso no maimbaganan? Asino pa'y nga iti aywana? Kumusta kan, apok? Nakasaomi ti doktor mo. Ket mayat ka nun ti resulta ti amin. At dagimin awaan tirik na, Lola. Sa anak unayin nga agulaw. Kan makaturog ako ni tinasayaat. Senyales at talaga nga agimbakan, apok. Wan ka no nga rod, Lola. Iso na lang. Tanda ka no agas ang masapul a kanayon ko at tumaren. Sana bale. Gatangan tayo day nga agas. Kunaklakit din. Noon namnamak gapo itirigat ko. Maulawak. Diyak pa yun makaturog. Kaslapay at damang manggag ko nga awang diyak maawatan. Gapo siguro. Tadi ka makaturog ako nam. Iso akas laad da awang amang manggag mo. Agsubliak manan ni ospital nang. Umayak to manan. Ay uwan anak ko. Aganos ka taada ka nga ro trabaho. Sana bale, takanayo mo't nga umay dito iti kabsat ko. Amang kitkita kada kayo. Umay kalata no at dawayam. Tamaihiliwak mo't kang kaanak ko. Wanang, di ka agdanag. Tauray siyak, mailiwak mo't kada kayo. Imbaglakit din Tasan akim markaro ti sakit ko kabayatan ti kaawan mo. Iso nga rod agat gatangag amin nga agas yo. Tapno masigod, nanang. Anda ka di mo't lang nagbaliwan ti kanayon nyo abisitahan ni hospital, Lola? Panagkunag kat awanan ti namnamara jay. Saan ka nga agsaw iti kasta iti apukok? Apay ko mga awan namnama na ako nam. Nagbayagan nga iti ospital. Di damot la pagawidanan. Pagawidan dan to inton maimbagan. Alangan a pagawidan dan no saan pa'y anasaya at ti kasasaad na. Isakit nan samot tanda dyan nga inutil. Anya ti iday-dayamudom mo. Awan. Umanawak man langan. No amokla ko maasaan na pudno nga apuko ka, Lari. Si kalakit din tinangi papaayak iti panagdungok. Madlaw ang nagbaliw ti panakilangan ni Lola kanyak. Kaslad da suron na kanya kon. Lapay nga ta. Anda ka di inaramid ko, adi na kinayat. Awan mo't amok. Mas dawak. Tapay nga masidagmutan tirik nanay ti dadya nga inutil. Nakitam ka di tayo kartib si kakatulong. Hey, kutsilyo ti aramatak dito'y kusina, sir. Sana karteb. Saan ko adam damagan, noon niya ter aramatam. Ti kunak, noon nakitam ti kartib. Ijay tokador, ijay salas ti pangkitaan nyo, sir. Inkabil mo ka di, Ijay. Saan nga ijay? Iti istante, sir. Inakman kitaan, awan nga min itekan. Ijay ti ayan ti kartib nga amawk, sir. Apaya di ka makaid na. Anya ti pakariribukam. Inted ko kadikan ka jay adoption paper. Saan ka di nga inted konken ka? Apaya damagam no inted mo kanyak. Jakmeten malagip tinangi kabilak. Inuwaram samad. Kasanon na makita ni Larry. Makita na nga ta. Adda ka di ijay balay, idi imayta. Tsaka mo, no da ijabalay, wano rimwaran. Anya nga ta ti epekto na kenkwana.
No makita na dayjay nga adoption paper. Imbag no saan ang negatibo ti epekto na. Andaman nga tan romso parikot, nukas kasanaw. Si Kantomat, nagararamit kay ti sakit ti ulo. Umuna aksa, tain nakitaan. Amangan no na ibatik ijay salas. Ayan na tadya kartib. Kita pan amin karag iti tokador kan istante. Nih, niya ito. Pasak man. Certificate of Adoption. Larry Viernes. Itid mo kanyak dayta a papel. Saan mo apakibiyangan dayta? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas a napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ano naman yung papel? Masak man. Certificate of Adoption. Name of child. Larry Viernes. Itid mo kanyak dayta a papel. Saan mo apakibiyangan dayta? Nabasa kong tinakasurat iti papel, Lola. Ampunak matgayam. Apay adiyo imbagbaga. Nabitla ang anakitak daytoy a papel. Induldulin ni Claro. Tsakla yung pagarok. Saan nakapudpud no a Viernes? Ngam saan da kamot nga indumduma. Pudno aka pamilya at dinangibilangan mikan ka. Iso akas taka kumamot kada kami. Mapanak pa iti kwarto, Lola. Pimanawan. Nabasa na kat nga rod ti adoption paper. Sapay la kuma. Ta saan a negatibo ti ibunga na ken kuana. Pudno ka di tinangag ko asaritaan nyo ka ni Sir Larry, madam? Yan tangay nangag mo. Ilibak ko ka di pa Jakla impagarop, madam. Ti amok ket pudpudno nga anak ti anak yaw. Oray siyak. Day tamot ti amok. Idi pa'y gaya man nakita ni Claro dayta a papel. Ngam inlimod na kanya. Nasingpet ni Sir, madam. Di na siguro kaya't amadadaal tinapintas alangan-langan yaw. Iso nga inlimod na. Huwan. Ngam idi makita na. Amas ipatpadag ko ni Larry ngam ni Lester. Impakita nan. Anya nga ta itatiaramidan ni Sir Larry, madam? Dayta, ti saan ko nga ammo, Aysa. Maragsakanak, tamanipod na isayang katkan katiki mo, madlaw tinagbaliwan ti bagim. Limok magkansim marantakan, sir. Dahitoy, katdakal nga utang ko anay bag-anakam kan ka. Miss Trixie Santiago. Unay daytan, Mr. Lester Viernes. Pudno matimbagak. Nusan ka ngay maijay balay. At daak pa'y lang siguro ijay nga agririyaw. Nukas tang adda makisaw kanyak. Takagurak no adda mangibaga kanyak nga agpaagasak. Malagip mo ka di pa idi imbarsak mo ti baso, kat naibal lang ti gatas mo. Wen, kat inananusam a pinunasan.
Imbagampay, nga imbag, tasaan nga isbo. Kaya't kalaan nga pagkatawaan idi, tanakaungungat kamot ngamin. Isu nga ulitak ti agyaman kan ka. Sir, papanawan dak ka din iji balayo, no maimbagan kan? Madlaw ko analiday ka unay, sir. Saan mo ko mapagladingitan tinadoktalam? Sino nga talaga itadakkal ko? Apay nga impaampundak. Amangan no marigrigat da, sir. Isu nga impaampunda ka, takayat da anasaya ti masakbayam. Kasta nga ta. Kastamat ti kaduan ang mapaspasamak. Uno saan? Disgrasyada ti ina. Isu nga impanda ijabalay ampunan, tapno di ka asi ti ubeng. Daksang gasat. Tanatay dagiti nangampun kanyak iti aksidente. Imbilang da ka ma it akas pudpudno nga apu ko da, sir. Nasingpot da ken ka. Kasta ka kumamat kadakwada, sir. Nalabit apod no ti imbaga ni Manang Aysa. Nga mga no marigrigat dagiti pudpud no adadakkel ko. May saat mat karod na marigrigat no bilang lang. Imbaglakit din tanasimpot dalolo kan lola. Siyak. Naglablabesak. Kan ura dagiti nararamid ko kan Lester. Saan anasayaan. Kat isupay ti pudpud no nga apo ko da. Nakita mo kadimot lang ti adoption paper. Wan. Idi nakadano nak dito balay. Nakitak nga igam ni Larry ti papeles. Inalak ang nabasanan. Kunakon kat. Imbag ano saan anang wala. Saan ba't? Nadlaw ko ang naglidahay ngam awanen maaramidak. Di kan tumat na kan anad. Saan ko ngayon ruarda dya papeles no saan naga po iti aramid mo? Naamiris ko ti bidot ko. Idi inruar mo day jay a papeles. Rauman ka, tanagtalinaad ti kinasaya at mukan ni Larry. Kat ikagumaak atuladen tinasaya at akababalin mo. Klaro. Agyaman nak, tanakapagpanunot kamatlangan. Kunak no iwalin mo kas apo ko ni Larry. Maisayang ka ti maudi, Kemo, Lester. Numayat to ti resulta ti laboratory, mabalin yun ti akawid. Follow-up check-up to langan ti sumaruno. Kasta ka di, doktora. Maimbaga na kon. Adamat laagas nga itat ko kan ka, kabayatan nga da ka ijabalayo. Saan mo ko maaliwayan ti agtumar? Mabalin ko ka di ti agsubling agtrabaho, doktora. Basta saan ka nga agpuyat. Kan masapol atong palam ti ibaga ti dietitian mo akanam. Matungpal, doktora. Tungpalak amin abilin nyo. Saan ko nga imbaga ka ni Lolom ama discharge ka ita? Sorpresa hamlat ta ida ni Jabalayo. Wan, doktora. Awagak langan ti driver me. Ta iso ti mangsukon kada kami. O sige, Lester. Hello, sir. Nakaawag kayo man? Manang, mangisagana ka man dita iti aduan na imas amakan? Umayto ka di alaan ni Trixie, sir? Basta mangisagana ka. Jay, umanay apara ka datoy amin, manang. Ita ka din, sir? Biglaan mo't day ta pa nang ibagayo, sir. Imbag ta nabiitak pa yan na kitchenda. Kasta ka di, manang. Madamdam ha. Ada ni Trixie dita. Sige pa, manang. Bye. Aling araw, sir. Bye! Nagpaluto mo't ni Sir Lester iti ado kanu amakan, madam. Umayto kanu alaan ni Trixie. Oh, kasta ka di. Amangan no adda sa nga ili na amapan ija ospital.
Isu ti agpapakan iti sa nga ili na, kat ospital dayjay. Ay, amumatan ni Lester. Ado ngamin, dagiti gagayam na. Sa bagay, man nakigayim mat ngamin ni Sir Lester. Gayim nan samot amin akaupisinaan na. Ala, agluto ka nga rudan. Amangan numasapa nga umay ni Trixie. Aguray ka. Apay ako na nga umanay ka no kada tayo amin. Amangan no agpada ti bilang tayo, iti bilang ti nga ili na ija ospital. Kasta nga agpaisaw. Pagdamot nagungur alugan. Asino nga ta? Adda ka din na panad ti driver kat kasangsangpet? Jak ngamin nakita itay ti garahe no adda ti lugan ijay wenno awan. Awan mo't nang imbaw na kenkwana. Apay nga erwar na tilugan. Napanan na ngay nga rod. Lola, Lolo, adda kamin. Adda kayon, apo? Ay arakupen ka man, Lester, apok. Ay, di mo pa'y imbagbaga nga agawid kagayaman. Naimbagan kan, Maro. Ay na, agyaman tayo iti apo. Lolo, nakaluto ka din ni Manang Aysa. Mangantayon, tamabisina kon. Adda tayo amin dito kusina. Ngam apay nga awan ni Larry. Adda siguro ijay kwarto na, apok. Siyak man ti mapan mangayab ken kuana. Sorpresa ak ti kasinsin ko. Anya nga tatimakunan ni Larry no makita na ni Lester. Sigurado amas daaw. Di na namnamaan nanimbagan gaya man ti kasinsin na. Manipod na amuan ni Larry ti pudno a kinatao na. Saan una yan arimrimwar? Nangrik na siguro. Namnamaak nga agbaliw tirik na na. No ipakita tayo a kapamilya ti pangibilangan tayo kan kuana. Sino tagtok-tok-tok? Inakilakatan. Lester? Si kakading agpaiso? Wen, siyak day to insan. Saan nga lalya? Ay nada kami namin idyo kusina. Ngam nadlaw mi nga awan ka. Umay ka, intay umangan. Naimbagan kan, insan? Agpaiso ka di makit-kitak. Agpaiso, insan. Ala, umay ka, tayo umangan. Sige, umaya ko na insan. Kaya't kung alam dahil akong daway, gagyaman ka na kayo, Lolo, Lola. Oray di dak apo ko, imbilang daklat ta, apudpud nung apo ko yo. Kasanuan amuam ti palimod ni Lolo, insan? Amum ti palimod ko, Lester? Lolo, idi ngamin adda ipagpabirok yu kanyak apapeles, idi ayan dagiti papeles yo. Nakita kon ti adoption paper. Ha? Kaya't mo asawan? Amomon nga amponak? Di mala nagbaliw ti tratom kanyak, insan? Insan, awan basol mo, taubing ka pa'y idi. Anyangay ti amom, kat ubing ka kat ngarod. Agyaman ako na kada kayo. Nagsisingpot kayo. Tuladag mati kinasingpot yo. Sir, inak kumapay pa Sharon ni nanang ko. Itulod kan, babaan itilugan ko. Ha? Ay, kababain mo't sir. Agmaneho kayo adi na oras? Anya ko ma. Umayak mat ijay balayo. Oray, umyan tayo jay, nulakit di palubusan ni nanang mo. Awan mo't ti extra arom apagturugam ijay balay mi, sir. Kababain.
At damat siguro datar ang mabalin a pagturugan? Kaya tiyo ti maturog iti datar, sir? Apay kit din asaan. Nang, ada kami. Kadwak ni Sir Lester. Naimbagan ka din ti boss mo, anak ko. Gapo iti anak yo, iso ang nagpaagasak nana. Gapu iti anak ko. Anya ti kayat yu asawan, sir. Agayatak iti anak yo, nana. Ha? Palubusan da ko maamangaram iti anak yo. Maikarikad iti anak ko kan ka, kat marigrigat kami laang, sir. Di na ko maawagan iti sir, nana. Siyakit di at timang damag. Numaikariak iti anak yo. Ngamin, ada sakit ko. Saan ko ang mainakman dagita abambanag, sir? Adda kada kayo dayta. Kidawag, adi na ko maawagan iti sir, nana. No adda pan nakabalin na. Kat anak, tiyawag yu kanyak. Apayakas dito imbagang kaninanang ko, sir? Dakas ka di. Manipod imay ka dito'y balay. Nagayatakon kan ka. Ha? Apay nga rod anak kaungungot ka idi kanyak, sir? Agsipod, tadyak pa'y nakita dagiti nasaya at atalugading mo. Anya kumangay dagita atalugading ako nam, sir? Si kalakit din aya. Sir ka, sir. Sa anak mo ta maestro. Lester, kunamlatan. Naimbag nga rod, takayat dakpay nga agyan dito eh. Kat, awan mo ten pumpunasak, awaris mo. Naimbagan ka mo ten, sir? Pakaragsakak ti kaadam. No di naksumbatan. Naliday ti lubong ko. Saanan akas itaan naragsak. No addaak itinenam. Saan yung kadi apawilan ni Sir Lester no agduyos ka ni Trixie, madam? Nula kat takayat dati tunggal maysa, awan dakas na aysa. Sa bagay, madam, no saan aga po ka ni Trixie, ang mga no adapay la dito'y aruman niya, wadi pa'y naimbagan ni Sir Lester. Day tamat ti ko na ni Claro. Iso asaan mi apawilan, no agin nayat da adwa. Naragsak ni Sir Lester manipod na imbagan. Kunana asumrek pa yan, ija opisina da ka ni Sir Claraw. Sumbatan nakmaten na Trixie. Anya ka di pa'y ti aramidak. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kan ka. O sige, tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka nga ruden. Agyaman ako unay Trixie. Duata matlangan. Kat sikat ti agbalin a caregiver. Iti bangunan ta a pamilya. Masiguradong ka di asaan atubang da lolo kan lolam? Uray asino ti agdapdap pa. Awan makaipawil iti ayan ayat ta. Ibagakit di kadakwada ngagkalaysatan iti mabiit. Ha? Kalay sa adagos? Awan matla papanan na no di kasta, Trixie. Isong agkalaysatan. Kablawan kayo, Insan Lester, kan Trixie. Sapay ko man, tamanayon tiragsakyo atwa. Agyaman kami, Larry. Agyaman kami, insan. Ay na, bagay mo ti bestman. Isuasi ka ti pinilik a bestman ko. Agyaman na kiti panang pilim kanyak. Ikaret, agbalin at anasimpot na kasinsin mo. Wen, insan. Awan tinasaya at amasakbayan ti tao. Numadi ti kapanunutan, kan aramid na. Ikaret, agbalinak mat anasaya at akas kada kayo, insan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo.
Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada Mary Ann Nalika, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kantoy pagayam yu Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.